Хицауады сӕрдар Дзанайты Барисӕн уыд цӕрджытимӕ фембӕлд. Курдиӕтты фылдӕр хай баст уыд бӕрзондтехнологон медицинон ӕххуыс ӕндӕр горӕтты исынимӕ. Цӕрджыты хъӕуы квотӕтӕ зынаргъ хостӕ балхӕнынӕн, стӕй операцитӕ кӕнынӕн. Премьер Дзанайты Барис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланӕн бабар кодта фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Выделено в Астрахани. На 20 мая уже запланирована госпитализация. Это сердечно-сосудистая. Да, это кардиоцентр федеральный. Поэтому здесь сейчас проблем никаких нет. Готовьтесь, на 20 мая будет госпитализация. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты лыггӕнинаг фарстатӕм дӕр. Дзанайты Барис бабар кодта адӕмӕн материалон ӕххуыс бакӕнын. Цӕрджыты курдиӕттӕ ма баст уыдысты хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ саив кӕныны фарстатимӕ, скъолаты цалцӕг, бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты рацарӕзт ӕмӕ фӕндӕгты цалцӕгимӕ. Создавать должны для них все условия, должны реагировать на все проблемы, которые они озвучивают, на все, что их тревожит. Поэтому это основная наша задача. Больше работы с населением, больше работы с гражданами нашей республики для решения всех вопросов.